Pagi-pagi udah disuruh seller unboxing paket gratis. Dari mana nih paketnya nih guys? Nah, nggak tahu nih apa isinya nih. Tapi katanya nih produk pasta gigi bisa buat merontokkan karang gigi sama memutihkan gigi. Ya, coba aja dulu deh. Siapa tahu bagus dan ada hasilnya. Hydrox Patiti 5%. Wah, ini mah pasta gigi. Cuman nih katanya ya buat karang gigi sih. Kita coba aja.